Jekeperia bakataria. Lekova parakataria bahasto. Jekobrasto plama kuperias. Lekobranto begimianso platorias. Jekobranto prezubra kaparias. Elakusu parigaloros. Recoria sobrande necroscoparias. Gelobardo soplamica plazatorias. Elemaso pleke broska pilia dosi. Shekusu pakada bahada yado. Elegoria skapita kadalus. Elamando plekoroso mahagia. Can you begin to pray wherever you are? Jesus is here. Shatabaria hado. King of Kings, we hail your name. Hey, We hail your name. When I we hail your name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Special greetings to my father, the apostle and the prophet. Can you clap hands for them? Thanda ukubingelela ngokukhethile Thank you, ubaba Jesus. kanye nomama wami singabashayela izandla. I greet the church of God in large. Hallelujah. Ngibangalela ibandla likaNkuluNkulu Special lonkana. greetings to our visitors, Ubingelela ngokukhethekile laba abazivakashele every gift in the offices in the house. nazo zonke iziphiwo Be namahhovisi greeted in the name angaphakathi. of Jesus. Bingelelekani egameni likaJesu. Special greetings to the servant of God Ukubingelela ngokukhethekile inceku Pastor kaNkuluNkulu umfundisi uTimothy and his wife in the name of kanye Jesus. nonkosikazi wakhe. Can you clap hands for them? Singabashayela izandla. Those who don't know me, I am Sizwe Perikumala. Hallelujah. Kulabo abangangwazi ke ngungusizwe Bheri wakaKhumalo. Thank you, Jesus. Amen. Ngizothanda nje ukuqhubeka la engagcina khona last time. I'd like to continue from where I ended last time. Sizwe's night. Kuloba busuku obubungakwasizwe. Hallelujah. Cha ishiwo yimina bazalwane le nto. I'm not the one who said that, but Hallelujah. amen. So I'd like to continue from there in the name of Jesus. Ngizothanda ke ukuba ngiqhubeke ngisusela kulokho. And I will be talking about walking in the nature of God. Ngizobe ngikhuluma ke ngokuhamba kwindalo kaNkuluNkulu. I'll just take this part. Amen. Ngizothatha nje lengxenye yokuqala. So I'll just share on three attributes Ngizohlephula nje kuyimfanele ezintathu in the nature of God. Amen. kwindalo ke kaNkuluNkulu. Then I'll be sitting down in Jesus' name. Ebese ngihlala phansi egameni Can you rush in likaJesu. the book of John 4, verse 24? Encwadini kaJohn wesine ivesi lama-24. uNkulunkulu ungumoya. Ngakho ke abamkhonzayo kufanele bamkhonze ngomoya nangeqiniso. Can you repeat, my brother? uNkulunkulu ungumoya. Ngakho ke abamkhonzayo kufanele bamkhonze ngomoya nangeqiniso. Hallelujah. So that is the nature of God. Iyona ndalo ke We found out kaNkulunkulu that He le. is a spirit. Sithola ukuthi uNkulunkulu ungumoya. Hallelujah. Amen. Can you rush in the book of John 3 from verse 1 to 6? Kwakukhona umuntu oyengumFarisi igama lakhe nguNikodemu, engumholi wabaJuda. Lo weza kuJesu ebusuku wathi kuye, "Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu, ngokuba akekho ongenza lezi zibonakaliso zenzayo uma uNkulunkulu engenaye." uJesu waphendula wathi kuye, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa kabusha, ngeke awubone umbuso kaNkulunkulu." uNikodemu wathi kuye, "Umuntu angazalwa kanjani semdala na? Angangena yini esibelethweni sikanina ngokwesibili ukuba azalwe na?" uJesu waphendula wathi, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, ngeke angene embusweni kaNkulunkulu. Lokho okuzelwe ngokwenyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya." Hallelujah. So you cannot manifest the nature of God without the Spirit of God. Ngakho ke awukwazi ukuveza indalo kaNkulunkulu ngaphandle komoya So kaNkulunkulu. we see Jesus here explaining to this teacher here, Sibona uJesu kule ndawana echazela lo wayengumfundisi. saying that if you are not born from above, Ethi wena uma ungazelwe ngokwaphezulu, there are certain things that you cannot do. kunezinto ezimbalwa noma ezithile ongeke ukwazi ukuzenza. Shibraha Rosevia Hakska. So for you and me to do some things, Ukuze mina nawe kube khona izinto esizenzayo, so we need to check where we are. Kumele sibheke ke ukuba sikephi. Are we in the realm of the spirit? Ngabe ke sisezweni noma sikwelikamoya Or we are na? Operating in the realm of the flesh? Noma sihamba ke kuleli lenyama na? Because now it happens that you're in the church. Ngoba kuyenzeka ukuthi ube sebandleni. They are teaching here. Bafundise njengoba kufundiswa But then la. when you begin to do, Kodwa uma usuqala ukwenza, you begin to follow the ways of the flesh usuqala ke manje ulandele wena izindlela and zenyama, neglect indirectly the things of the spirit. Ebese uyeka ngqo izindlela zikamoya. And you're finding out that you are not manifesting the nature of God. Ebese uthola ukuthi awukwazi ukubonakalisa indalo Because kaNkuluNkulu. now the nature of God Ngoba indalo kaNkuluNkulu should be your nature too. kumele nawe ibe indalo yakho. Because you are saying you are born from above. Ngoba wena uzalwa ngokwaphezulu. So we are manifesting from above here on earth. Ngoba wena uvela ke ngokwaphezulu, uvela Let la your will be emhlabeni. Done. Intando yakho mayenziwe. Hallelujah. Amen. On earth as it is in heaven. Emhlabeni njengoba yenziwe So ezulwini. It means you need to manifest from the heavens. Ngakho kusho ukuthi thina kumele sivele So ngokwaphezulu that you can ezulwini operate what you see in heaven. ukuze sizokwenza lokho esikubona We ezulwini. need to manifest here on earth. Kumele sivele noma sibonakaliswe la So that emhlabeni people can see the manifestation of God. ukuze abantu bezobona ukubonakaliswa So kaNkuluNkulu, that they will understand ukuze bezoqonda what creature we are. Ukuthi thina siwuhlobo luni lendalo, And that they may ukuze begin to nabo partake in this. ukuba baqale ke nabo bahlanganyele He's kuloko. telling this guy that you need to born from above. Utshela umnumzane lo uNikodemu uthi wena kumele You uzalwe need to be born of ngokwaphezulu, the Spirit. kumele uzalwe ngokukamoya, So that you'll be able now ukuze nawe uzokwazi ke manje to do some things ukuba wenze izinto ezithile, that are from the Spirit. Izinto zakwelikamoya. So when God gave it birth to you, Ngakho uJesu uma ekuza uNkulunkulu He uma was ekuzala, releasing Himself here on earth. Kahle kahle yena wayezambula yena lapha So that you may emhlabeni, begin to release judgments. Ukuze uzoqala ke manje wena ulikhulula So ukwahlulela, that you may begin to release the realities of the Spirit. Ukuze manje soqala sibonakalise lokho kuyiqiniso kwelikamoya. Because you cannot do these things Ngoba ukwazi ukwenza lezi zinto unless you are one with Him. Ngaphandle uma ube munye Unless you naye. are born of God. Uma uzelwe And ngokaNkulunkulu. when you are born of God, Uma ke uzelwe ngokaNkulunkulu, there are things that you need to neglect. Kunezinto okumele uyishaye indiva. Because now they are of no use. Ngoba manje azikusizi ngalutho. Because now there'll be hindrances before Ngoba you manje zizoba yithiyo phambi in kwakho manifesting your destiny. Ekutheni wena ubonakalise la uya khona. Because everyone has a destiny. Ngoba wonke umuntu unalawo akubekelwe Because la when ya God khona. Giving birth to you, Ngoba uNkulunkulu uma ekuzala, by you receiving Him, ngokuthi wena wamukele yena, He giving you something. Wakunikeza He okuthile, giving you assignment wakunikeza ke that you umsebenzi must fulfill here on earth. Okumele ugcwalise la emhlabeni. But now, if you're operating under the subdued of the flesh, Ngakho ke wena uma usebenza ngaphansi kokucindezelwa inyama, then the spirit now becomes suppressed. Umoya ke manje uqala ke manje ucindezeleke Even nawo. Though the spirit is powerful. Nakuba umoya noma unamandla, But because me, I'm giving flesh the access. Kodwa ngenxa yokuthi mina ngivumela inyama ukuba And I'm kube iyona giving evelayo, flesh dominion. Nginikeza inyama ukuba ibe So namandla. now it seems like the spirit has no power. Sekubukeke ngathi manje umoya usenawo Why? namandla. Because my flesh Ngenxa yani? Ngoba inyama yami is always rising. Iyona elokhu iphakama njalo. When some teachings are being released here, Uma khona izifundiso ezikhululwa lapha my phambili, flesh begin to decline them. Inyama yami iyaqala manje izale. Because my flesh does not Ngoba believe. inyama yami ayikholwa. You will hear Jesus say, Uzwa uJesu ethi, "The spirit is willing, ethi umoya uyavuma, but the flesh is not." Kodwa inyama ayivumi What does iyala. this mean? Lokhu kusho ukuthini na? It means you as a spirit, Kusho ukuthi wena njengomoya you need to drag your flesh. Udinga ukuba uyidonse inyama yakho Uye la ufuna ukuya and khona take wena it to moya. Where you want to go to. Because some of us, Ngoba abanye bethu, inyama ibithi no, ukhathele ungayi manje sometimes the uzokusasa. Flesh will say you are tired, you are not But able to go because now, you are but go powerful, tomorrow. Kodwa ngoba unamandla, you find that yourself sitting here now. Uzithola wena usuhleli lapha njengamanje. Even if the flesh can complain, Nakuba inyama ikhalaza, but the spirit does not complain. Kodwa umoya wona ukhalazi Because nakancane. the spirit is one with God. Ngoba umoya umunye noNkulunkulu. And the spirit does not sleep. Umoya awulali. Hallelujah. Amen. So the spirit operates 24 hours. Ngakho ke umoya usebenza ngesikhathi And zonke. That proves that it doesn't operate with time. Lokhu kufakazela ukuthi umoya usebenzi Yet the ngesikhathi. Flesh operates with time. Kodwa inyama yona isebenza But the ngesikhathi. spirit is not. Kodwa umoya usebenzi Meaning nakancane the spirit ngesikhathi. is not limited. Okusho ukuthi ke umoya unayo And imikhawulo it is noma not ukhawulekile. limited by even the walls. Awukwazi ukukhawulwa nayindonga lezi. Because the spirit can travel everywhere. Ngoba umoya uyakwazi ukuhamba uye And kuyo do yonke some certain indawo. things everywhere. Ebese wenza into ezithile Uzothi nanoma uma uhamba ikephi. uhlangane nomuntu. Whenever you go, you'll That meet I've seen somebody you somewhere, but I and don't say remember. ngikubonile ndawana. thizeni angisakhumbula Why? ukuthi What is ngikubonephi. happening? Kungenxa yani It is the kwenzakalani? work of the Spirit. Kungenxa yomsebenzi It is the kamoya. manifestation of the Spirit. Ukubonakaliswa ke kukamoya. They saw you Bakubonile wena. before they saw your flesh. Babone bakubonile ngaphambi kokuba What babone is inyama yakho. happening? Yini eyenzeka The ungampela? Spirit is moving Umoya wakho uyahamba. 24/7. Uhamba wona That is 24/7. why even if you are being attacked Ingakho in your ngisho sleep, uhlaseleka ngisho they are ulele. trying to attack your body. Bazama ukuhlasela inyama But they yakho noma find out that umzimba. the Spirit is Bathola saying, ukuthi ke umoya wakho uthi "Bado suka phakathe." Amen. Then you find yourself waking up in the flesh. Uthola ke manje usuvuka And you're enyameni. doing those utterances. Ebese wena uqala ke uphimisela lawo mazwi. What is happening? Yini eyenzeka Your ngempela? spirit cannot sleep. Umoya wakho And awukwazi your spirit ukulala. cannot rest. Umoya wakho awukwazi Your spirit is ukuphumula. working. Umoya wakho uyasebenza. Hallelujah. Amen. The nature of God is working. Indalo kaNkulunkulu But iyasebenza. the flesh is don't want to work. Kodwa manje inyama So ifuna it needs ukusebenza. the spirit Ngakho to dominate the flesh. ngabo yenza kudinga umoya ukuze wena ubuse So inyama. that the flesh may begin to listen. Ukuze inyama izoqala To the ilalele, spirit. ilalela umoya. Hallelujah. Amen. Even some sicknesses, Ngisho ukugula we okuthizeni declare them and siyakumemezela. saying, "Nginalokugula I say lokhu." I have this kind Then of the sickness. ukugula Yet sickness giving the access now. uwena osukunika manje And the amandla power okuba to kufinyelele manifest kanye namandla ukuthi fully in your kubonakale body. ngokukhululekile Even if you can emzimbeni hear wakho. that there is something that is Nakuba happening in your uyezwa body, ukuthi khona into eyenzeka but you have the emzimbeni power to declare kodwa unamandla that I okumemezela am not sick. uthi mina ngiguli I am nakancane, not sick. mina ngiguli, I am not sick. mina ngiguli. You need to begin to differentiate between these two. Kumele uqale ukwazi The spirit and ukuhlukanisa the phakathi flesh. kwalezi zinto zombili You need umoya to know what nenyama. is going on between Kumele the wazi two. ukuthi yini eyenzeka Because ngalezi the zinto flesh, zombili ngoba inyama Some things can happen. ziyakwazi ukwenzeka But izinto in your spirit, enyameni yakho kodwa Hey kumoya man, lezi zinto ngeke zenzeke. these things cannot Your happen in spirit your is more spirit. powerful Umoya wakho iwona than the onamandla things of the kakhulu flesh. kunezinto zenyama. Hallelujah. Amen. God is spirit. uNkulunkulu ngumoya. That is attribute number one. Iyona mfanelo There are so yakho many, yokuqala. Ziningi but I'll share imfanelo just three. kodwa ngizothula The first one ezintathu that I'm nje. speaking about is Eyokuqala engikhuluma God is ngayo spirit. uNkulunkulu ngumoya. Second one, God is light. uNkulunkulu Can you ngukukhanya. check for me on 1 John chapter 1 verse 5? 1 John chapter 1 verse 5. Nanti izwe salizwa kuye sinishumeza lona ukuthi uNkulunkulu ngukukhanya abukho nakanye ubumnyama kuye. Hallelujah. Can you repeat that? Nanti izwi esalizwa kuye sinishumayeza lona ukuthi uNkulunkulu ngukukhanya abukho nakanye ubumnyama kuye. Hallelujah. Amen. God is light uNkulunkulu ngukukhanya and there is no darkness in him. abukho nakanye In fact, ubumnyama kuye. darkness cannot exist in God. Kahle kahle ubumnyama akwazi Because ukuba now khona God is kuNkulunkulu light. ngoba uNkulunkulu Uma ngukukhanya. ungena kule ndlu kungakhanyisiwa ama So lights. if you come, you enter into this Woqala house without uswitch light. without light being switched Darkness on. has no choice but to So when you disappear. switch on the light, ukhanya Because the akwazi light is in the ukuzikhethela house ngoba now. kumele ephume ngoba You see, sekhona ukukhanya. whenever you showing up, Nanoma yinini uma because uvela. God says in Matthew chapter 5, Ngenxa yokuthi uNkulunkulu uthe That you are the encwadini light of kaMateyu this world. sesihlanu uthi it means that you are one nature with him. kusho ukuthi wena uyindalo So if eyodwa God is naye. light, Uma uNkulunkulu so I am engukukhanya, light too. nami kusho ukuthi When I show ngukukhanya. up, Uma ngivela I begin mina, to shine. ngiyaqala manje And you ngikhanye. cannot put the light. Awukwazi ukuthatha ukukhanya Under the ke table. ukubeke ngaphansi The light can kwetafula. be set on the top. Ukukhanya kumele So kubekwe that it can shine phezulu for everyone. ukuze kuzokhanyela wonke umuntu. Hallelujah. Amen. It is not for certain people. Akhona kwabantu But abathile whenever, wherever you showing kodwa up, nanoma yikuphi la the light uyakhona shines. ukukhanya It's either you like it or kuyabonakala not. nakuba uyathanda noma cha. Le nto ifana nale ndaba ye-overflow. It's the same thing with the overflow. So angeke ukuthi ngiyayivimba i-overflow. You cannot say I'm hindering the overflow from noma flow. ngayini mangihlangana nabantu. So it can overflow whenever I Because encounter these things certain is the things people. of the spirit. Ngoba lezi zinto It izinto will begin to zemoya affect people. zizoqala ke You manje are zibe liking it or nomthelela not. kubantu noma You don't uyathanda need to noma declare cha. these things. Kumele uzisho They'll lezi begin to zinto happen. zizoqala ke Because these are the zenzeke activities of ngoba the lezi spirit. zinto imisebenzi You kamoya. are walking in God's Uhamba nature. kwindalo So as you are kaNkulunkulu. walking, Ngakho uma as you usahamba, are running, uma there are usagijima, things that are happening. kunezinto Wherever you ezenzakalayo are passing nanoma by, ikuphi la udlula some people will khona be healed. abanye abantu Just from bayaphulukiswe meeting you. ngenxa Not saying yokukubona anything. hayi ngokusho But they lutho just nje met you. kodwa They'll bayakubona begin to be healed. bese beyaqala They'll begin to baphulukiswa find peace in their babona heart. bathola ukuthula Then ey'mpilweni they'll zabo begin to say, bese beyaqala As I bethi was ke talking to bethi you, njengoba ngikhuluma nawe I nje felt peace. ngizwe Our nginokuthula God is a God of uNkulunkulu peace. uNkulunkulu When there nguNkulunkulu was a wokuthula storm in the boat, lapha in the khona sea, kunesivunguvungu he was sleeping kwisikebhe in the wayelele boat. uJesu esikebheni He was resting. Just wayiphumula imagine that peace. awucabange lokho There's kuthula nje something that is happening. khona into eyenzakalayo. But there is a peace of God. Kodwa kunokuthula God is at kaNkulunkulu. peace. uNkulunkulu You unokuthula. know that peace. Uyazi It lokho is kuthula the na. same peace that is resting in me Ikhona ukuthula and you. kokufanayo okukumina Whenever nawe. you are showing up, Nanoma ikuphi la uvela khona. mawuhlangana nabantu abangenakuthula, Whenever you encounter people who don't have peace, wa-declare kuzoba worse. once you have declared, Even it will if be awusho worse. lutho. Even if you didn't There will be utter things any that word. are happening. Kunezinto ezizokwenzeka. Haya kuna makhathose yini angathi anikholwa nje ye bazalwana nikholwa yini niyakholwa? Do you not believe me? Awuthi kapari yohoda yi angishongo ukuthi ithi amen awuthi ke helemasko pikalosia hoya evrando kresgimahalo zido. You should know that you are the light. Kumele wazi ukuthi And wena we should see you ungukukhanya. as the light. Kumele ubonakale Ngisho ngokukhanya. thi ucindezeleke kangakanani No matter inkinga, how compressed you but are. you should declare the positive results. Kodwa kumele wena usho lokho You should declare okufanele. the end from the beginning Kumele usho lokho and kusuka say this ekuqaleni. thing is gone. Uthi lento Hey, I'm not sick in isisukile. the body. Uthi mina ngiguli Hey, I'm not nakancane. poor. Uthi mina I'm not ngihlupheki. lacking anything. Mina ngiswele Hey, I have lutho. a life in abundance. Mina nginokuphila I'm a okuchichimayo. life-giving spirit. Mina ngingumoya Wherever ophukuphila. I show up, Nanoma ikuphi I uma ngivela begin to khona. transmit Ngiqala life. mina ngidedele Ayikapuna ukuphila. mahaya de. Because now God has trusted you and me. Ngoba uNkulunkulu So usithembile now mina if the nawe. light begin to hide, Ngakho ke uma lokukhanya kuqala ayikapuna kucasha, mahaya de go. What do you say to the darkness? uthini kulobu mnyama Listen, umucasha? somebody. Abantu basebumnyameni la The ngaphandle. people who are in darkness out there. Some they won't say, Abanye ngeke basho. but as they are meeting you, Kodwa uma le nto behlangana ithini-ke nawe, manje? Isho ukuthi musa ukuyivalela endlini. it says you must not Hayi, hide mina ngithanda yourself. ukuhlalela endlini njengathi into enhle. I'm very much pleased with Siyona into enhle leyo. remaining in the house. Uma uthanda ukuhlala endlini yabo phuma. So if you like to remain indoors, you ought to come out. Uzobasiza kanjani abantu uhlele How are you endlini? going to help people Because if you are some they won't remaining come to indoors? you. Ngoba abanye ngeke beze Because they kuwe. are afraid. Ngoba bayasaba. Some they have pride. Abanye But then you need to banokusikhukhumeza. go out. Kodwa wena kumele uphume ke. Hallelujah. Amen. You begin to need to go out Uqale ke manje so that you uphume. can meet people. Ukuze As uzohlangana you are nabantu. exchanging words with them. Uma usakhuluma There'll nabo be things nishintshana that are ngamazwi, happening. bazoba nezinto ezenzakalayo. Amen. Ele cross bahaka ira hoya. Kaboni kalikato. You should see yourself Wena ukuze uzibone the way God sees you. ngendlela uNkulunkulu akubona ngayo. You should manifest the way God Kumele ke manje ubone wants you to manifest. ubonakale ngalendlela uNkulunkulu So afuna that the ubonakale light can be ngayo seen. ukuze ukukhanya Because now the kuzobonakala. light cannot be seen. Ngoba ukukhanya kukwazi If the ukubonakala flesh is manifesting, uma kubonakala the nature of inyama. God cannot be revealed. Indalo kaNkulunkulu ayikwazi You cannot ukwambulwa, awukwazi You begin ukuhamba. to be stagnant. Uyaqala manje ume Because now ndawonye there's no movement in the ngenxa spirit. awukho umnyakazo And then kwelikamoya. affective in the physical Manje realm. sekuthinta manje You ngisho remain kwelenyama, stagnant. ulokhu umi ndawonye. Why is that? Kwangani The flesh kunjalo? is trying to subdue the Inyama spirit. yakhe izama ukucindezela Because I'm giving umoya the flesh the access. ngoba awunikeza inyama wena Ayikaboni intuba. katose yato. Hallelujah. So we need to practice some of these things. Ngakho kumele siqale We sizenze need to lezi see, zinto. we need to declare these Kumele things sibone We need sizisho to say lezi these zinto. things Kumele sizisho until we lezi see zinto. them manifesting. Sizisho zize zibonakale. Ezinye izinto kubukakala ngathi azenzeki. Some other things it's perceived And as if they lezo are not zinto kumele happening. sikhulume phezu kwazo. Those are the very things that we need to declare on. Singazami ukukhuluma kulezi zinto esibona ukuthi la lokho We must kungenzeka. not only declare when what we see Why don't pleasing you and try that convenient. anointing? Kwizinto ebukakala ngathi azenzeki. Why are you trying to Isimo focus sebethi much on sihlula impossibilities? amadokotela, sahlula iy'nyanga. The situation that Bese cannot be uyafika solved by uma 25 doctors nor the minutes. traditional leaders. Imali esihlale for 10 years ingaphumi ivaleliwe. That money that Then has not ufika come out for bese 10 years. uyadeclare. So you must come and Then that money declare. begin to be Leyo released. mali manje bese iyaphuma. Angeke ngisho ukuthi bazohamba beyobonga kuphi. I won't. Mangabe kwake kokwenza lokhu uyazi ukuthi bahamba So if you have beyobonga kuphi. one experience that you know where they After go you and release the monies, show their the gratitude. big Uma monies for sephuma them. imali yabo, Bathengani? Amadatha. they start buying data. Siyavala amadatha egameni likaJesu. Amen. Abayilanda idatha ithi depleted bese zena endleleni. Amen. Hallelujah. Amen. So we need to understand the nature that we have. Ngakho ke kumele siqonde indalo esinayo. Because God is trusting us. Ngoba uNkulunkulu usethembile. When he created us, Uma esidala he given us the power the power of dominion wasinikeza amandla That ukuba we may sibuse dominate. ukuthi sikwazi ukubusa to the nature. sibuse kwindalo. So you cannot walk in the nature of God Ngakho awukwazi ukuhamba kwimvelo unless you kaNkulunkulu dominate on the nature of ze the wena flesh. ubuse indalo yenyama. Everything that is against the word of God, Nanoma yini ephambene nezwi it is nature likaNkulunkulu to me. indalo It kumina, is nature to me. imvelo nje kumina. Everything that contradicts the word of God, Nanoma yini into emelene nezwi I consider that likaNkulunkulu thing. Leyo nto ngiyithatha The nature. njengento eyimvelo nje. So I need to manifest the nature from above. Ngakho mina kumele ngiveze Which ngiveze is of indalo the yaphezulu spirit. okungiyindalo Then I kamoya. see the manifestation of God. Bese ngibona ukubonakaliswa Then I begin kaNkulunkulu. to testify. Ebese ngiyaqala Because ngiyafakaza. some people, they won't believe Ngoba abanye abantu abasoze unless they bakholwa. see something happen. Ze babona into ethile We need to yenzeka. declare and pray Kumele siqale simemezele until sikhuleke. something happens. Ze kwenzeke into So ethile. that people may begin to Ukuze glorify abantu God. bazoqala bakhazimulisa Because they cannot uNkulunkulu. glorify Ngoba God bakwazi ukumkhazimulisa. unless they see something. Ze babone okuthile. Eh, sebeshunyayezwe kakhulu abantu. Indeed, we have preached to people Sebehlukanye sebehlukumanye sebeshumayezwe kakhulu abantu. or they've been preached to. Sebe Angisho lo, my brother. Sebeshunyayezwe kakhulu abantu. Or the people have been preached to. Sebefuna ukubona phela. So now manje. they want the manifestation. Sebefuna ukubona manje. Now they want to see. You need to set yourself Kumele wena uzibeke ke. Ekutheni mayifika umuntu kuwena. That whenever a person one need comes to straight to testify. you, lowo muntu kumele nakanjani abe Because if he nobufakazi. doesn't testify, Ngoba uma lowo muntu engafakazi, usazohamba uyofuna kwezinye he will indawo. go and seek help from Ayofuna elsewhere. kwezinye indawo. He will But go and kumele seek azi help ukuthi from uma ehlangana elsewhere. nomuntu But that kaNkulunkulu, person must know whenever he kuyaqala encountered kube the man of God, noshintsho. Change starts manifesting. Uma umuntu ufikile wena akangalithola So if a person encountered you and there You was need to no go back change, to pray. kumele ubuyele Because uyokhuleka. even our bodies are lazy Ngoba to pray. ngisho imizimba yethu ke manje kumele Kodwa ikhuleke. they are not lazy to go up and go to work. Kodwa manje ayikwazi ukuthi yona ingakwazi ukuvuka iye emsebenzini. Eh, phinde lokho, my brother. Ayinayo amandla okukhuleka kodwa inawo ukuvuka iye emsebenzini. Eh. Abezwanga ngikhuluma nawe, my brother. Hallelujah. Amen. The flesh cannot pray. Inyama ayikwazi ukukhuleka. The flesh cannot pray. Inyama ayikwazi ukukhuleka. But you can pray. Kodwa wena uyakwazi And you ukukhuleka. can tell your body that now wake up. Ungakwazi ukutshela umzimba wakho ukuthi I vuka need to manje. pray using your Ngidinga lips. ukuba ngikhuleke ngisebenzise indebe There zami. will be utterance that will be coming out. Kuzoba nokuphimisela Yet I'll okuzophuma be kulo using you mzimba. flesh. Ngoba ngizobe ngisebenzisa wena nyama Even the yami. flesh now begin to adapt. Manje ngisho unyama uyaqala ivumelane Kuthi, nalokho siyavuka okushoyo. ngo-6. And say at 6 we are Siyavuka waking up. ngo-5. At 5 we are Siyavuka waking up. ngo-4. At 4 we are Siyavuka waking up. ngo-3. At 3 we are waking up. Yeah man, but umzimba mawungawutsheli. But if you do not command Yeah, your uzolala, my you brother. will sleep definitely. If you don't pray, Uma ungakhuleki, nothing will work. Ayikho into ezosebenza. Nothing will work. Ayikho into ezosebenza. If you don't pray, Uma ungakhuleki, if nezinto ozenza ubona ngathi azenzeki. If there are some things that Yeah, you don't man, see mangabe ukhuleka manifesting, 5 minutes. If you have been praying for 5 Add minutes, futhi. You need to add on that Angikhulumi 5 ngesikhathi minutes. ungibambe kahle. I'm not actually referring to time. Hallelujah. Amen. Just go deeper Awuye wena and ujule. change the way Ebese ushintsha you've been nendlela praying. obukhuleka ngayo. Bese uyaqala ukukhuleka ngenye indlela. And start praying in a different way. Yazi ukuthi ke nake ngiyahluleka ukukhuluma ngesiZulu nange-English. Sometimes I Kakhulu. fail to pray It's in like I can English go in and Zulu. tongues. Manje ngathi ngavele ngikhuluma izilimi. Ngoba manje ingqondo izoqala ingitshela ukuthi hayi bo, Because my mind will start lokuyana ke telling ke. that, what about that one? So I've taught myself So sengiyifundisile mina. And ngacommanda nenyama ukuthi hey And mfana I even commanded my flesh that you sizokhuleka boy, ngama-tongues we are going to pray in tongues in this until place. something happens. Ah, kuze kwenzeke into ethile. Because some things Ngoba ezinye zezinto they won't happen. ayisoze zenzeke. Because ngalesikhathi uthi Baba wasezulwini. Because by the time you say The our demon Father ithi, who's in "Baba heaven, wasezulwini, even the lethu demons repeat after Umangala you. ukuthi hayi bo, kwenzakalani la? And you start wondering what is Ngiyakhuleka izinto happening. engathi azenzeki I've kahle. been praying, What but is there's no happening? manifestation. Kwenzakalani? Ye bazalwane, azizile ukuzorelax. They didn't come here to, we are not here to relax. Wathi nginiyeke ngingaze ngithiwe angizile ukuzorelax. I'm not here to relax. Ngaze nithi ngithe ngisho mina angizile I'm ukuzorelax. Actually referring to myself. I'm not Hallelujah. here to relax. You need to submit yourself into prayer. Kumele wena manje You need to give uzinikezele yourself into emkhulekweni. prayer. Kumele uzinikele So that the emkhulekweni. light in you Ukuze ukukhanya may begin okukuwe to shine. kuzoqala manje You see, when you kuqhakaze. are born again, Uyazi ukuthi mawuzalwa you are the kabusha light. wena And there is ungukukhanya. light in you. Kunokukhanya futhi But the light okukuwe. is hidden. Lokho kukhanya Because now I'm kufihliwe not praying. ngoba ukhuleki wena. Ngiyacomplain You've kuphela. been lamenting and complaining. That's all you do. Ngicomplaina kuphela. That's all you do. You Ezinye complain. izinto angeke zenzeke. Some other things will Because not I manifest complain. because ngiyaqhubeka Last ngiyakhalaza. God is Iphuzu the lokugcina. creator. uNkulunkulu ngumdali. Can you read for me Hebrews 11:3? Incwadi yamaHebheru. Sengiyohlala phansi ngisho kanye lokho ngeke ngisakuphinda. Incwadi yamaHebheru chapter 11 verse 3. Ngokukholwa siqonda ukuthi umhlaba wadalwa ngezwi likaNkulunkulu. Kwaze kwathi kulokho okungabonakaliyo kwavela okubonakalayo. Lekovrahiba hasto. Shikamahablangres mihigadalos. Why uNkulunkulu wayenza kanje? Why did God did it this way? God has given us power uNkulunkulu usinikezile that amandla when we declare, ukuthi uma we simemezela need to see something happen. kumele sibone kuba khona okwenzakalayo. Kungekho lutho. Even And though you there's begin to nothing, declare. but uqale wena manje Because you have umemezele capacity. ngoba unawo amandla. Because you trust God. Ngoba uyamkholwa noma And you uyamthemba know that you uNkulunkulu, have God. uyazi futhi ukuthi wena unoNkulunkulu. Because nalento iyahlupha ungawazi. Because this thing is actually problematic, the thing of being doubtful. Ngiyangabaza ukuthi uNkulunkulu angayenza I lento. always hear people saying I that just I need to know doubt that ukuthi God lento cannot do izokwenzeka. it. I need to be Ngizothiwa certain yenzeke that this thing njengamanje. will happen, even But though it may okusala not manifest. izokwenzeka. Definitely, it will happen ultimately. So kholwa inyanga zithi ulibambe lingashoni uyoqhaqhazela isuku lonke. When the traditional healers start intimidating you, you'll be Suyikholile very ke yona. much. Uyayibona ifaith You start ingakanani. trembling for the whole day, and you've believed their declaration. But makufika indoda kaNkulunkulu But ethi when a uzoba man of nalokhu, God come and say, within "You the shall next 2 have this," months, uyaqala ingakapheli uba inyanga nokuthi embili, sekudlule for you start 8 years. doubting and say, Ma le ndoda "The whole ithini? 8 years has passed. What was this man of Kodwa God makuqhamuka saying?" umthakathi akutshela ukuthi yazi But when the ngibona witch ishona. come and say, "I Ngibona saw you ibhokisi. dying, I saw your Awudli coffin," ungena kwi-fasting you indirect. start Eke phathuma khiya so. you start Why? What fasting is straight happening? away. Yini enzakalayo? You are rooted in the flesh. Wena ugxile You are manifesting the enyameni. nature of flesh. Wena ubonakalisa You are indalo not yenyama, manifesting in the nature of God. awubonakalisa indalo You are not walking and kaNkulunkulu, running. awuhambi awugijimi Hey, futhi. Kakuchi Adaskoya. Amen. We need to come up of that comfort zone. Kumele kwamanje siphume Which is kulokho the flesh. kunethezeka okwenziwa inyama. We need to come out Kumele siphume kulokho begin to kunethezeka, speak things. siqale sikhuluma izinto. And begin to speak things, my Siqale brother. manje sikhuluma izinto, mfowethu. Yazi angazi ukuthi kwenzakala kanjani. I don't know how Angazi does it singayenza happen. kanjani lento. I don't know how we can do Ukuthi uma it. ukuthi kunesimo esithize. That whenever there's a ungathi, "Baba, certain ngicela ukuthi situation, usisize kule you simo." mustn't say, But "Apostle, can you command the please assist situation us, as a son of God. assist us in this see situation?" what Kodwa is going to memezela happen. bese uyabona ukuthi Just begin to kuzokwenzakalani. command the situation Awuqale manje uyale leso and simo, begin to see what is going to ebese happen. uyabona ukuthi If kuzokwenzakalani. God created everything Uma that was not uNkulunkulu there, adala yonke and into it was elapha there, emhlabeni, if God gave Adam capacity uma uNkulunkulu anika uAdam amandla that he may declare things to ukuthi happen, yena engasho izinto bese that he may ziyenzeka, command the animal to Ukuthi arise wherever they are, engayaliya to come out iy'lwane wherever they are. ukuba zivuke nanoma ikephi Hey, the same lazikhona, power is within you, lowo mandla nam and it's more asakuwena greater than that of futhi Adam. anamandla amakhulu Because kakhulu you are kunalawo born from Adam, above. ngoba wena uzelwe You are not born ngokwaphezulu, of the flesh. awuzelwe You are not born ngokwenyama, of the soul. awuzelwe But you are born ngokomphefumulo, of the spirit. kodwa uzelwe You are walking ngokukamoya. in the nature of God. Uhamba kwindalo And you are kaNkulunkulu. running running faster Urana than a plane. ngokuphuthumayo. You have the speed of God. Uhamba You ngokwesivinini know the thing called a sikaNkulunkulu. rocket. Uyazi lento You ebizwa are faster ngerocket. than that thing. Wena Because you ugijima have the speed ngaphezu of kwalento God. ngoba unesivinini sikaNkulunkulu. God is within you. uNkulunkulu And ungaphakathi you are kwakho. God. Wena So you unguNkulunkulu need to futhi. reveal that thing. Ngakho kumele uyambule That leyo you are mvelo God. ukuthi wena Uyazi unguNkulunkulu. abantu abathanda iy'bongo kakhulu. You're the people who are so Bayakwazisa much ukuthi in love with abakabani. those surnames. Angifune ukubiza sibongo samuntu ungizwe kahle. I don't want to call anyone's surname. Yini manje Dlamini? Hallelujah. Bathi uyahluleka ubiza ngoNkulunkulu. Ubona ngathi ubangcwele kakhulu bathi hayibo You hey. think as if you are more holy when you try to say, "Ah, What how the can Bible you dare says. call yourself God?" Lithini iBhayibheli? Okuzelwe umoya kuyini? What Yes, okuzelwe umoya What kuyini? is born of the by the Spirit is the Spirit. Kuyinyama. It's not the Kuwumoya. flesh. So kumanifesta yini? So what are you actually The things of the manifesting? spirit. Izinto What is zakamoya. born of the flesh is flesh. Lokho kuzalwa And it inyama begins to kuyinyama. manifest the flesh Manje things. kuqala kubonakalisa izinto zenyama. So uma ngiyithoba kakhulu entweni zakanyama, ngozala into zakanyama kakhulu. So I need to arise Kumele manje as a ngivuke. spirit Ngivuke and begin njengomoya. to judge the flesh. Ebese manje ngihlulela You begin inyama. to judge this situation first. Uqala manje wahlulele Before you lesi can simo. go out and judge the Ngaphambi kokuthi situation, uphume you need to deal with uyohlulela this izimo situation you are engaphandle. in. Kumele uqale ubhekane naleso If kusona your wena. body is giving you Uma trouble, uNkulunkulu wakhe Ngincishe umzimba wakhe nanokudla. ikunike. Ngiyadala Deprive your ngisho body lokho, from niyazi. food. Udla kamgeseni imini ntambama. Udla yazi ekuseni You must imini ntambama. continue eating in the morning, in the midday, and also in the Hallelujah. afternoon. Because some of the things Ngoba kumele ezinye uyincishe zezinto. inyama because isifuna ukurise above the spirit. Because your flesh wants to Then rise you above begin the to see spirit. yourself Ebese wena uzibona walking in ke God's nature. uhamba kwindalo Running, manifesting kaNkulunkulu. the power of Ugijima God. ubonakalisa In the amandla name of kaNkulunkulu Jesus. egameni Can you clap likaJesu. hands for Jesus? Singashayela uJesu izandla. Shibarakadasose. Thank you, Holy Spirit.